Olu sasazo ngqo lwendaba estudio 12 kuNdungulo ye-SABC eAuckland Park eGauteng nazi eziphambili. Lento ayonto engena kamandi kuthi into yobana kumane kusenzeka ezi incident, but unfortunately asinayo impendulo yayo. Umnini wendle kudutyulwe kwabulawa kuyo amadoda asixhenxe ePhilippi East kwi-Cape Flats eNtshona Koloni uthi esi siganeko simshothukile kwaye usaphazamisekile. Umongameli wa-AFP uthi isigqibo sokuba i-AFP iza kuyibamba nini inkomfa yonyulo sakuthatyathwa ngoDisemba walo nyaka. Tshone lingenandaba sondelani into zakuthi ityeba ngiteketeke imbizi yale ntlwa yelali xa inje molweni ekhaya. Umnini wendle kudutyulwe kwabulawa kuyo amadoda asixhenxe ePhilippi East kwi-Cape Flats eNtshona Koloni uthi esi siganeko simshothukile kwaye usaphazamisekile. Ebethethe kwindawo yeqhwayelo nephandwayo kungoku nje liqumrhu lenkonzo yesipolisa ephanda ulwaphulo-mthetho olunobuzaza. Kungoku nje amapolisa aphantsi phezulu ekhangela abenzi bobubi. Isigameko lesi esinye sezigameko zokudutshulwa kwenqwaba yabantu kwenye yezindawo zasemalokishini aseKapa. Detectives from the Provincial Serious and Violent Crimes Unit are following up on all leads to trace the suspects behind this brutal attack. Provincial Commissioner Lieutenant General Tembisile Patekile has condemned the senseless violence and appealed to the public to assist police. Umnikazi wendlu uthi amadoda amathathu kulawa abulewe aqashe kulendlu emasontweni ambalwa adlule. Ukhona umfana opha kufutshane kum kuba ebesazi basifuna abantu abazawuhlala kulendlu. Uye wafika wathi kukho abantu abafuna indawo hlala. Weza nabo ke abafana bebathathu bathi bazawuhlala bobathathu apha endlini. So akudalanga belapha abantu bane 3 weeks belapha. Besithi ke basuka ekhaya elisha xa umsebenzi wabo batransfere apha emall. So bafuna indawo lapha kufutshane for babe kufutshane emsebenzini. Ezinyangeni ezimbalwa ezedlule ePhilippi East kube nezigameko eziningi zokudutshulwa kwenqwaba yabantu. Esigamekweni sakamuva amadoda amathathu adutshulwe abulawa ngemva kokuhlaselwa ekhaya labo. Abanye abahlanu batholakala bashiselwe ngaphakathi emotweni ngemva kokudutshulwa. Abaholi bomphakathi bakhathazekile ngezinga eliphezulu. As a leaders, myself, ndiyatsho ukuthi all of us lento ayonto engena kamandi kuthi into yobana kumane kusenzeka ezi incident, but unfortunately asinayo impendulo yayo. Abantu abadila nale process ngamapolisa ngawo kamele uze anike mhlawumbi information ebetter nale thina siyifumanayo. Abakwasidlodlo bathi akekho osakhalelwe amasongo kaSigonyela ngalokhu. Ngingulerato Dlalisa wezindaba ze-SABC eKapa. Isigqibo sokuba i-AFP iza kuyibamba nini inkomfa yonyulo sakuthatyathwa ngoDisemba walo nyaka. Oku kuthethe kumongameli weliqela Mnumzana Velenkosini Hlabisa ngethuba ethetha nonondaba bucala kumsitho wokubhiyozela iminyaka engama-50 lasekwa eJabulani Amphitheatre eSoweto. Ixesha lolawulo lobunkokheli obukhoyo liphele ngo-August 2024 kodwa layilandiswa libhunga lolawulo. Umongameli weqela lezopolitiko i-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi umbhiyozo walombutho weminyaka engama-50 wasekwayo usisikhumbuzo sokuzibophelela kwizithembiso zokuzimisela kwimisebenzi yabo njengenkokheli zalombutho. Ukanti ukwancome nongasekhoyo uNkosi Mangosuthu Buthelezi ngokungagungqi kwidabi lokulwela inkululeko yeli loMzantsi Afrika kuquka nokukhululwa kongasekhoyo utata uNelson Mandela. We chose to come to celebrate 50 years on this ground because this area is of great importance in the history of the IFP and in the role of the IFP in fighting against apartheid in our country. And from this very same place, Prince Mangosuthu Buthelezi campaigned tirelessly for the release of Nelson Mandela. Ukwathe
njengomphathiswa weCOGTA kurhulumente womanyano ukwisihlalo sokuthethathethana nawo onke amacandelo loluntu ukuze kubekho utshintsho koorhulumente basekuhlaleni abangasebenziyo kakuhle. Uthi abamasipala bangundoqo wokuzisa inguqu kuluntu lweli loMzantsi Afrika olufana namanzi, umbane kunye nezinye inkonzo ezibalulekileyo, kwaye uthi uyayazi ukuba oomasipala abaninzi batsala nzima kwaye bajongene neengxaki zemali, urhwaphilizo olwenza kube nzima ukuhanjiswa kweenkonzo. As a Minister of Cooperative Governance and Traditional Affairs, on your behalf and the people of South Africa in the GNU, I am driving reforms in the local government space to fix the local government, engaging all sectors of our communities in finding real solutions to the challenges faced by our local municipalities across our nation. Uhlabisa ebethetha namawaka abalandeli be-IFP abebehlangene ngobuninzi babo eJabulane Amphitheatre eSoweto bebhiyozela iminyaka engama-50 wasekwayo lo mbutho. Ikomiti yesikhawu yephando izitsholo ezenziwa ngumgomshelo wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi ipheke isophula ngemibuzo amangqina amabini abalulekileyo kule veki naxhasa ukubhongiswa kwegqiza elikhethekileyo ngokubulawa kwabezopolitiko i-PKTT ngamafuphi. Elinye lalo mangqina umnumzana Mchunu uxelele le komiti yesikhawu ukuba umongameli Cyril Ramaphosa wavuma ukuba ibhangiswe i-PKTT. Le ibiyiveki yesibini le komiti yesikhawu imamela amangqina. Ubungqina bale veki buyabethabethana nobungqina bamangqina akule veki iphelileyo ngokuba uMkhwanazi waye wathi umongameli kwakubonakala enelisekile kumsebenzi weli qela lamapolisa. Ekugqibeleni uMchunu uye wagxininisa ukuba umongameli wasixhasa esi sigqibo sakhe. It's a decision I took and I'm responsible for it, I stand by it. Let's not look for some people who are in the corner. Usibiya uye waxelela le komiti ngaphambili ukuba uyasixhasa isigqibo sikaMchunu, wadlulisa esithi yena uleqwa engaphethanga bhola. This has got nothing to do with the 121 dockets and the disbandment of the political killing task team. This according to me, it's about the succession battle within the police. Kusenjalo le komiti inikwe ixesha elongezelekileyo ukuba iqoshelise umsebenzi wayo ekupheleni kukaNovemba. Kuqikelelwa ukuba angama-33 amangqina aza kuvela phambi kwale komiti kwaye nomongameli uCyril Ramaphosa angabizwa. We also have President Cyril Ramaphosa on the list, but the evidence leaders at this stage, Chair, propose that a request for information be sent to the President in relation to the meetings that were held with him and General Masimula and Minister Mchunu and also former Minister Bheki Cele. Le komiti iza kuqhubeka ngomsebenzi wayo ngoLwesibini kule veki izayo apho kulindeleke uMchunu aphinde anike ubungqina. Kwiindaba ze-SABC, Dingubulelani Philip eParlamente. Kwalapha ezindabeni kwinxalenye yemibhiyozi yehlabathi ye-World Side Month, iziko lezempilo eliseGautrain kwisikhululo saseMarlborough linikezela ngovavanyo lwasimahla lwamehlo rhoqo ngempelaveki kule nyanga kaOktobha. Sihlabele mgamane indaba zethu. Igonyaba lezotshutshiso KwaZulu-Natal lithi likhwaqisekile ukonyuka kweziganeko zokuxhatshazwa ezikolweni. Lisungule iphulo lokulwa ukuxhatshazwa libambisene nesebe lezemfundo kweliphondo.
Iziphathimandla zomnyango wezemfundo esifundazweni zikhathazekile ngezigameko zodlame esikoleni. Kule video umfundi wakwaMashu ubonakala eshaya omunye umfundi ngaphakathi esikoleni. Ilezi zigameko esezihulele ekutheni uphiko lwezokushushisa kuleli iNational Prosecuting Authority ingenelele. Lapha kuhlangene abafundi ukuzoqeqeshwa mayelana nokulwisana nesihlava sokuhlukumezeka esikoleni. They need to be confident and they need to stand up for themselves and talk. They don't need to fear. And also they need to know that they have power to stand up for themselves. I would say bullying is very common in most schools. It's a social crisis, and I think that it could be easily fixed. It's just harder because of how many people are doing it and how popular it has become in South Africa. Umnyango wezemfundo esifundazweni uthi ziyanda lezi zigameko zodlame esikoleni. Abenze umsebenzi wabo ekhaya okukukhulisa ingane ngama values okuyiwo. Ikona nje kokuqala. But what is important about this campaign is that we also pushing the message that acts of bullying are also acts of crime. They are criminal. And so we will prosecute in the appropriate circumstances. INPA ithi izosabalalisa nakwezinye izingxenye zesifundazwe lomkhankaso. NginguSimphiwe Makhanya kuzindaba zeSABC eseThekwini. Kulenyanga sikuya abahlali baseMarlborough abakwelokishini yase-Alexander Gauteng nankwingingqi ezinganeno baza kufumana uncedo ukuze bakwazi ukubona kakuhle. Kwinxalenye yemibhiyozo yehlabathi ye-World Sight Month, iziko lezempilo eliseGautrain kwisikhululo saseMarlborough liza kunikezela ngovavanyo lwasimahla lwamehlo rhoqo ngempelaveki kule nyanga sikuyo ka-Okthobha. Kuyintokozo ukubona umphakathi ontulayo uthola ukuhlinzekwa ngosizo lwezempilo oluseqopheleni eliphezulu. Lesi sikhungo sezempilo sesikhashana senzelwe ukusiza umphakathi ngokuhlola amehlo uphinde uthole nezibuko zamehlo zamahhala. We were looking for something that would raise awareness for preventable blindness in South Africa in particular. And once we approached Gautrain to become a partner with us, we identified the site of Marlborough. And this is specifically because we were targeting the elderly people from Alexandra Township. Because as you can see, it's predominantly elderly people that are coming in. Sometimes transport is not about getting into a train. Sometimes transport is about making sure that people have got eye tests that is able to help them get driver's license and other things that open doors for them. Lolu uhlelo ugxile kakhulu ekusizeni umphakathi selilekelela abantu abangamakhulu ayisikhombisa nama-22 ukuthi bahlola amehlo. Lwakhipha izibuko zamehlo ezingamakhulu 425 lwaphinde lwasiza abantu abangamakhulu 231 ukuthi balungise izibuko zabo ukuze zilingane kahle. Their eyes are very important. So it's amazing to see them when they realize that all this time they haven't been seeing as they are supposed to see. So it really improves their lifestyle and their lives. Ngokusho kwe-African Eye Institute, inani elu-90% lwabantu abahlolwe lapha belivele ludinga usizo lwamehlo. Amalungu omphakathi ayabonga ayanconcoza ngosizo alutholile. Shukela ubuye uze nala emehlweni ungabisabona nakahle. Makufuneka uhambe uyofuna izibuko ziyabiza kakhulu. Siyabonga kakhulu. Odokotela bamehlo bakusasa bathi ukusiza umphakathi kuwumgogodla womsebenzi abawenzayo. Into engithanda kakhulu ukuthi akhona amanye ama-patient like angaboni since azalwa, so ukubasiza namhlanje like into enkulu. Lesi sikhungo sezempilo sesikhashana la eMarlborough Gautrain Station sizosebenza kuze kuphele inyanga kaMfumfu. Amalungu omphakathi ayakhuthaza ukuthi ezohlola amehlo, igciwane lesandulela ngculazi kanye nomfutho wegazi. Ezindaweni ze-SABC, uNondumiso Mkhize Bowe, eMarlborough, eGoli. Umasipala uMbandla Nelson Mandela Bay wenze umsebenzi oncomekayo ekwakhiweni ngokutsha kweblorho eMathanzima kwilokishi yaKwaNobuhle eKareha. Le blorho yatshatyalaliswa zizanjonjo zemvula ezenzeka ngoJuni onyaka ophelileyo. Ukuwa kwayo kwanyanzelisa ukuba urhulumente atyale imali engangezigidi ezingama-28 zeerandi ukuze iphinde yakhiwe.
Ukwakhiwa kwebhlorho ekulokishi wakwaNobuhle idale amathuba engqesho engaphaya kwekhulu kwaye eliphulo liqhotyelwe izandla ngabasebenzi balapha. Osomashishini beteksi kuquka amagosa amakhulu kumasipala ombaxa eNelson Mandela Bay. Sichulumance kakhulu sakubona umsebenzi owenzekileyo oba noko ngokuyi-99% yomsebenzi owenzekileyo kuqhutywa kakuhle kakhulu. Osomashishini balapha kuquka noluntu bavakalise izimvo ezahlukileyo besithi le bhlorho ithathe ixesha elide ukugqitywa. Basizotsiba sithi sinemincili ngento bekufanele yenzeka kwakudala. Ngoba ekugqibile kufuneka sikhumbule into yokubana sele kuqala ukwakhiwa kwale bridge lena kwafuneka ibe imigushuzo ekhokhelwa zi-stakeholders ingakumbi ezalapha eTinarha. Simuyijonga as into esinokuthi siyivuyele thina ezabahlali balapha kaNobuhle because kaloku indlela abasebenze ngayo nexesha abalithathileyo ukulungisa lo monakalo uye wasichaphazela ngendlela ebuhlungu kakhulu thina. Umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay uqhwabele izandla uluntu lwakwaNobuhle ngokuba nomonde. Kodwa nathi ngumasipala uNdlunkulu iphondo sisebenzisene kakhulu sibambisene kunzima kunjalo kodwa ke ngemali ethe yafakwa siyayibona nokuphuhliso lona nokudevelopwa kwale bridge yaseMathanzima. Le bhlorho kulindeleke ivulwe inkulu baphathiswa uOscar Mabuyane kwinyanga ezayo. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseKarigha. Inyanga ka-Okthobha iphawulwa njengezothutho kweli ixesha elibalulekileyo lokuqaqambisa ulwazi ngokhuseleko ezindleleni kunye nezinga eliphezulu lengozi. Phakathi kwale nkxalabo sikwagxile kwibala elinika umdla lexhoba lengozi kunye nombutho osebenza ngokuzimisela ukwenza indlela zethu zikhuseleke ebantwaneni. Ubomi bukaZwelethu batshintsha ngokupheleleyo ngobusuku obandulela umtshato wakhe xa umqhubi owayeqhuba ngesantya esiphezulu ephantsi kwempembelelo zotywala engakwazi ukulawula isithuthi, nto leyo eyakhokelela kwingozi eyoyikisayo. Inhliziyo kaZwelethu yema amatyeli amaninzi, kodwa kunganikezeli kukayise kwamsindisa. Namhlanje usebenzisa lamava ukukhuthaza ukhuseleko ezindleleni. I'd gotten to go and check my schedule for the coming week, as I was saying, and I was slowing down to a red traffic light when all I remember seeing is headlights where they should not have been, and I woke up from a coma a few weeks later. Ingozi leyo yaba neziphumo ezimbi kubomi bukaZwelethu. The emotional effect was that after the crash I did get married to the person that I thought was the love of my life. But the relationship ended up breaking down. It was too much for either of us to handle, given my new circumstance. uZwelethu ubongoze abemi boMzantsi Afrika ukuba bangaqhubi bezintyinkye ngeziselo ezinxilisayo kwaye balandele yonke imithetho yezendlela. People should remember not to drive under any kind of intoxication. Nangona ingozi zendlela zibachaphazela bonke abemi boMzantsi Afrika, abantwana ngabona basesichengeni. Touches me deeply on a cellular level. I feel that. I have lost a child. I know what a parent feels like when they get that devastating news that your child that you said goodbye this morning is never coming back. IWillwell noZwelethu Mazibuko bamemelela bonke abemi boMzantsi Afrika ukuba baqhube ngononophelo kwaye balumke ngakumbi endleleni kule nyanga yezothutho nangaphaya.